Mae tirlun godidog pen llun wedi bod yn ysbrydoliaeth I lawer iawn o feirdd, dramodwyr a nofelwyr dros y blynyddoedd. Ac efallai bod yr olygfa yma o Aberdaron yn edrych yn gyfarwydd I chi. Dyma gartref Porthpenwaig, cyfres newydd sbon sy'n cael ei darlledu ar S4C ar hyn o bryd. A wyddoch chi bod yna gysylltiad clos iawn rhwng yr awdur a bywyd cefn gwlad. Porthpenwaig ydy prosiect diweddaraf yr amryddawn Kevin Roberts. Mae ganddo sawl plien yn ei gap, yn un o sylfaenwyr Ysgol Berfformio Glaneithwy, yn gyn gyfarwyddwr artistig Theatr Genedlaethol Cymru, yn actor, yn nofelydd, yn ddramodydd, ac mae dylanwad bywyd gwledig ac amaethu I weld yn gyson yn ei waith. Yn nyffryn anlle y magwyd Kevin, a tan roedd o'n saith oed, roedd yn byw yn hyddin difyr Llanllyfni. Ond pan gafodd o gynnig I dreulio chydig o amser ar fferm fechan ym Mhenllyn, fe fachodd ar y cyfle yn syth bin. Felly dyma ni, y tŷ yma, yn ganol nunlle, sydd wedi sbarduno Porthpenwaig. Wel, I raddau helaeth iawn I adael ni, achos mae I fama o'n i'n arfer dŵad pan o'n i'n hogyn bach ar yngwylia I Benllyn, I Rosirwain ac yma I Tyn Lôn. Hefo Mair, ddotha fi yma i'w chartra pan o'n i rhyw 8-9 oed I gyfarfod â'i rhieni a I fod I aros yma am rhyw benwythnos. Ond syrthio mewn cariad efo'r lle, a'n hwtha'n dotio na fi hefyd. O, ia! Ia, ac yn ffonio rhyw giosg yn rwla I Lanllyfni ofyn I mam, swn i'n cael aros am dipyn bach mwy. Ac yma fi eisiau am fus cyfan yn ystod y gwyliau ha, a ddim math o eisiau mynd adra. Wedyn, ia, mae fama yn rhan rwsyd ohonai erbyn hyn, ac yn rhan o ngwaith I, nid jyst y gyfres Porthpenwaig, fy nofelau I, mae'n ychymig i'n dod yn ôl yma'n aml iawn, felly mae rai bod wedi gwneud argraff ddofn iawn arni. Felly pwy oedd Mair oedd hi'n perthyn I chi? Oedd Mair yn perthyn dim I mi. Merch hynna, Tyn Lôn, oedd Mair, ond oedd Mair yn digwydd bod yn gweithio ym Mhost Llanllyfni ar y pryd, a fina mam yn cadw siop bach yn y pentra, chysylltiad efo'r post. A felly mae rhaid mod I wedi mynd I fyny i'r post a dechrau canu fel o'n i'n arfer wneud I bawb, pwy bynnag oedd yn gofyn I mi, daro can sy'n i'n gwneud. A mi ganis I ryw gan iddw I Mair a dyma i'n dod I lawr i'r siop Stanley House yn Llanllyfni at mam a gofyn, ga I fynd â fo adra efo fi Ben Llun. A felly oedd y man cychwyn I ddod yma. Mae'n amlwg bod bywyd gwledig Llun wedi gwneud argraff ddofn ar Kevin. A bod yr holl brofiadau a cafodd yma tra'n blentyn yn dal I gael dylanwad mawr ar ei waith heddiw. Sut ddaru Porthpenwaig ddechrau blodeuon o'ch meddwl chi? Wel, mae'r holl gefndir amaethyddol da ni wedi sôn amdano fo oedd yn rhan o'n hynysgaeth I. A hefyd y dynfa yma at Lan y Môr. Ers pan o'n i'n blentyn bach, mae yna lot o drafod Lan y Môr yn yngwaith I hefyd. Dwi'n meddwl trio dehongli pa mor ddyrus, ddifur, digri, ysgafn, dwys ydy bywydau pobl mewn cefn gwlad yn union fel yn y ddinas. Does am llawer o wahaniaeth a trio creu y difyrwch yna sy'n bodoli mewn cymuned ydw i'n y stori yma. Sut eithoch chi ati sgrifennu'r gyfres? Well, mae rhywun yn meddwl I ddechrau, mae siŵr, am y cymeriadau canolog, am y prif gymeriad, ac o'n i'n trio meddwl, da chi'n gwybod, am y pwysau sy'n efallai ar Gymru ifanc, pobl ifanc y dyddiau yma sy'n byw mewn cymunedau gwledig I ddwad adra. Mae yna rieni a mae yna gymuned sydd yn disgwyl y cyfraniad ac i'r hufen ddod yn ôl o'r colegau i fwydo I fewn I fywyd y cymunedau yn hytrach na bod bob un ohonyn nhw'n denig I lawr yr A470 neu lle bynnag I fyw yn y brif ddinas hudolus. A mae rhywun yn gweld yr apel yna a'r cyfle o fewn y stori yma oedd I bigo ar rhywun falle oedd yn teimlo rhyw dynfa I fynd yn ôl at I wreiddiau, a hwnna oedd y canolbwynt yng nghymeriad Hiw fel tai. Bod yna gymuned a busnes a chyfle I wneud bywoliaeth yn ei ddisgol yma
y rhieni'n ei ddisgol oedd adra hefyd a chariad yn ei ddisgol yma. A bod y pryd yn ei dynnu fo'n ôl. A fanna oedd y man cychwyn ac yn raddol bach wedyn, da ni fel awduron yn gorfod creu beth da ni'n alw yn y busnes yn feibil y gyfres wedyn fel tai, yn agor y gefnlen yna allan ac yn rhaid cig a gwaed a phobl yn y gymuned. Ond mae'n cychwyn o ryw gymeriad canolog fel nath o Porthpenwaig i fi. Fyddwch chi yma yn Aberdaron yn chwilio am straeon ar gyfer Porthpenwaig neu iste adre o flaen y cyfrifiadur oeddech chi? Dych chi angen cyfuniad o'r ddau, dwi'n meddwl bod bob awdur angen cael hun i fewn weithiau hefo'i ddychymyg, a'i ddychymyg os sy'n agor y drws. Mi yma'n crwydro, mi fus i hefyd ar enlli dros y gwyliau ha, mi es i allan i'r Eidal i sgwennu ddwy neu dair o benodau. Ond cyn mynd, oedd rhaid i mi gael anadlu awyr iach yn Isenlli a Phen Llun, a mynd â tamad o Phen Llun hefo fi draw i'r Eidal nes i adeg hynny. Pan dach chi'n mynd ati i sgrifennu, pa mor ddibynnol ydych chi ar eich profiadau ffermio a cefngwlad? Mae'r cefndir bob amser yn mynd yn ôl i rhywle tydi pa dach chi'n sgwennu. Dwi ar hyn o bryd, fel mae'n digwydd bod, yn sgwennu fy nhrydydd nofel, a mae honno unwaith eto yn cychwyn ar fferm bach. A felly mae rhaid mod i'n reddfol yn mynd yn ôl i'r byd amaethyddol na i gychwyn fy syniadau bob tro.